Today is June 26, 2026. Actually, damo tak gusto pasalamatan kay bagan naging community participation ini nga akon pag-hermana. Señor Santo Niño, an ngaran han Amay, an Anak, an Espiritu Santo, maupay nga aga. Viva Señor! Ada kay masusugad, ah. Ari pa lunch. O, ito, nahatag na yan, ha? Dili kita. Ay, magigaragaw kita. Ano, ano? O, di na, naka. Uy, may danira, may danira manok. Eh? Oy, Santo Niño na dinhi dapit, ha? Oo, about diri dinhi dapit. Di la kita maaram kon hain it mohon. Maupay nga patron, Barangay Santo Niño. Ay, kita matukod, Budoy. Oo. Ay, na liwat kita. Buburbalabag na liwat kita. Pasensya na. Diri makatuyo na liwat kita pag-agi ha iyo kuan, iyo mga Facebook wall or ito niyo notification. Sorry. Baga, diri ko pa man. Puro ulbo na la ta aton hini yana, aton pag-inurbalabag. Ay, Doy, Doy. Doy? Woo! Doy, may lang, nagpaka-cater. Oo. Ay, kita masakob. Sana may dako man pa ha aton. Diri naton kilala. Okay, kilala, baga makaraw. Oras na daw, di. Kasi pasado alas 10, alas 10:30 na. Punta timing naton nga. Baga katima ta didi ha simbahan, ina, malibot la kita. Oo. Mao siya na tira dinhi kuan, ha? Pero, tira dinhi. Manira agi do. Ano do? Sakto lang pag-abot. Ano ito man kasagaran o ginaano, ito na kanan homily. An punto an kinaadman, basi magmaaram kamo, ngan amo an magpapadayag han Dios ha iyo, basi kumilala kamo ha iyo. Ginaanggo ko nga mabuksan unta an iyo mga hunahuna, basi hibaroan niyo an Kalas, kalas ko, do kasi ko diri naka-record, naka-screen saver la ngay-an, ngay-an. Diri kita hiara nga naka-screen saver, pagkikita naton hiton monitor nga off. Kalas ko. Okay, usa na la nga battery. Amo ni pag, amo gani ni rason nga baga maurundang. Kay pagka waray ko naudugnaw nga ginkukuan darat, pasensya na, Señor Santo Niño. Oo. Makuri pagyakan na ha publiko kun ano it rason nga mauro-undang man kita. Feel free to PM kun ano it rason. Maupay nga aga, malipayon nga pista ha iyo tanan. Kabugtoan ko dida kan Cristo, adi kita ini nga adlaw nga Biyernes, aton ginsasaurog dinhi ha aton kapilya, aton baryo, an mahal nga Bata nga Jesus, Señor Santo Niño. Nasiring daw, chika la. Nasiring daw nga hi Cristo taga dinhi Pilipinas. An Bata nga Jesus taga dinhi Pilipinas. Kay ito nga krus, kita na ulit nga krus, may-ada inri. An krus ini inri. Ilocos Norte, taga dinhi Pilipinas. An Bata nga Jesus taga dinhi Pilipinas. Yana nga adlaw, sasaurog naton an piyesta han Mahal nga Bata Jesus, Señor Santo Niño. Nga diri ito ebanghelyo, ginistorya liwat ha aton usa nga santahon. Mayad-a sinisiring leprosy. Leper. Sugad ha iya, kada usa ha aton naruruyag, physically, spiritually. May ngani kita sala, o nabuhat nga diri tama, sugad ha iya, apektado kita, kada usa ha aton, komunidad, aton pamilya, aton pagkatawo, physically, Kon matambal kita physically and spiritually, kinahanglan kita mahibaro pagtarawat han at kalugaringon nga may-ada kita mga shortcomings, weaknesses ha aton kinabuhi. Salit pa man, kabugtoan ko dida kan Cristo, an aton Ginoo nagdara, ginpresentar niya an usa nga bata. Kay ano, an bata, nga nada iton bata, an pagpaubo. Atubangan han Dios, kabugtoan dida kan Cristo, you and I, padi, diri ka padi, we are lepers before God. Mga sanlahon kita, atubangan han Dios, padi, diri ka padi, sanlahon kita. Kay ano nga sanlahon kita? Kay makasasala kita, masalaypanon kita. Kada segundo, nakakabuhat kita hin sala. Usahay, nabubutan na la kita ha at kalugaringon, nasiring kita, "Waray ko sala." Ikaw, kay ikaw nimo, waray ka sala. Hin-o ba it nasiring nga iton padi waray sala? Hin-o ba it nasiring nga iton padi malinis, kaupay? Karawat ko ito, makasasala kami, kapadian. Siring ko ngani ha mga homilya, bangin mas maupay pa kamo kontra ha akon. Maaram an Dios nga an padi makasasala. Pero nagsiring hiya nga pakadto iton padi pagpalinis. Kabugtoan kita kan Cristo, importante ha aton padi, diri ka padi, dumaop ngada ha kumpisalan, magkumpisal. Bisan hin-o it iya nga padi, ano man it iya nga padi, pagkilala nimo, kay iton naghahatag hin pasaylo, diri iton padi. An Dios an naghahatag hin pasaylo. Kami nga mga kapadian, instrumento gad la kami. Waray kami gahom hin paghatag hin pasaylo. An Dios an nahatag hin pasaylo kada usa ha aton. Salit kabugtoan ko dida kan Cristo, aton karawaton siya han at kalugaringon. Sugad han ginpakita han aton Ginoo hin usa nga bata, nga an hiton bata an kamapainugsanon, an kamasinugtanon. Diri an aton kaburut-on kundi an kaburut-on han Dios nga masunod. Ngan hinaot unta, kabugtoan ngada kan Cristo, hinaot unta nga hini nga aton pagsaurog an mahal nga bata, Señor Santo Niño, ginpapahinumdom ha aton, hain na kita hit aton pagkamasinugtanon ngada ha Dios. Ngan hain na kita han aton pagsugot han iya mga mando. Actually, damo tak gusto pasalamatan kay bagan naging community participation ini nga akon pag-hermana. Kay actually, kumbaga, ordinaryo gad la ako nga taga Santo Niño. Diri gud ako sinisiring nga may mga generational wealth. And before that, before ko istorya ha iyo kon paano ako nahinganhi, paano na ako naging hermana, gusto ta anay pasalamatan si Father Ebert Cotcot Trinchera, ngan hi Father Alec Belunzong, han ira pagselebrar, han ira pagbulig, pagtambong han pagselebrar naton han kapiestahan. An sugad man, diri ko makakalimtan. Actually, kadako lista didi, pero gusto ko la on the spot. Kon may makalimtan man ako, pasensyahi na la ako didi. Gusto ko pasalamatan an Barangay Council, kay kumbaga, an SK Council gihap, hira iton an nanpangulo han aton mga gab-i-gab-i nga mga event. An Ginoo maada ha iyo. Bendisyonan kamo han Dios, an Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Misa. Balikan niyo an kamurayawan ni Cristo. Salamat sa Dios. Señor Santo Niño, ha ngaran han Amay, Anak, ug Espiritu Santo, maupay nga aga. Viva Señor! Señor! Ada kay masusugad, oh. Kuan la kita hinin, ha? Inagi naman kita dida dapit ha may banda han Maharlika Highway, ano? Adi kita maagi dapit ha may sulod. Yawat la baga wala, maupay nga patron na. Ay, lako. Ano daw? Fine. Ari pa lunch? O, ito na, nahatag na yan. Dili kita. Oo. Wow, adi, nag-agragaw kita. Adi na hira. Oo. Adi na. Oo, gidaw, gidaw. Oo. Oo, adi ito niyo. Oo, ito na. Wala daw, wala daw. Ay, ay, anak, anak na. PWD kay isa. Wala daw. Isa pa PWD. Ay, wala daw. Duha, day, duha, day. Duha, day. Wala, kamati kita. Duha, day. Day. Ay, sobrang tagyaw na. Ay, magigaragaw kita. Ano, ano? Ano, ano? Anay la, agi naiipit. Ano, ano? Ini na, diri para ha aton. Ginahatag ta inin, ay, hin-o it pwede tagan hinin? Hin-o it pwede tagan hinin? Nga. Ano man, mapila ka? Ato, tag-upat na hira. Oo. Masusugad. Basta ngani paklon Budoy. Oy! Insurance ito. O, di na, uy, may-ada nira manok. Oo. Oh, shout out. Kun hin-o it aton maagian, kumbaga, kuan, apenas, parehas kan Tonyo. Ada mo na ini. Ikaw? Ay ka na pipirmi. O, ha? O, paragman. O, ngayon. Oo. Oo. Aw. Oo. Ngayon ka man yana. O, hay, matim kuan dida. Waray pa, diri pa abri. Tonyo naman. Tonyo, mas na-enjoy ak it nakikig-grab nutay, nakikigkumba, papasiyon na hiba. Na, mas naayon na, mas na-enjoy ak hiton. Tinuod. Kay ano? I feel. Yeah. Thank you, Mana. Ayun, oh. Mas feel na feel ko. Mas feel na feel ko ba iton pakikipaglaban? Pakikipaghimagsikan. Iton ba nga danay, papay nga, danay it imo kamot, ginpipikpik. Mas kuan ko niya, mas gusto ko niya nga pamaagi. Oo. Eh, sigurado ini, bisan diri ka kampayon. Oo, baga diri ka na, baga diri ka na nabibido iton, baga imo hilalabyan nga mga panimalay. Pagsignan nimo, maupay nga patron. Masiring liwat sira. Maupay man. Amo la. Kasi nga, diri ka madayon. Ani kita dinhi magsusudsod, kuan. Waray ta dayon na music. Oo, pag ginakan na la kani, ipanaratsa man la pag magginakan. Oo, kung pagkasagaran, pag ginakan. Kung napakadto kita Zimbabwe, bakit at sakay hit kuan, jet plane. Man naman dinhi. O, sa bagay, pwede ka dinhi kuan. Pwede ka dada magsumat. Pwede daw. Pwede magsumat ada. Agi daw, ito na. Pwede ka ra makagsumat ha iyo dinhi. Kay, ha, kuan la ini. Ay! Oh. May patron. Ha? Oh, hala, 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 kadi. Ano, abierto dida yana? Ano nga una? Oh, diri pa. Diri pa. Kay kukumbidahon. Ay, adi, oh. Oh. Salamat yan. Oo, ay, sige la, okay la. Waray sapayan. Salamat. Oo. Di mo kami makakuan. Oo. Ngayon na kadi nga mga kanta, mga reggae-reggae. Bagay, sangkay. Oo. Ay, ano, pagkaon, puputson ko na la iton nga sumsuman lugod. Okay na? Oh, sige, sige. Ala, enjoy, enjoy, enjoy. Thank you. Ala, kat puputson. Ay. Oo. Ganado ka di nga mga kanta. Oo, adi nga mga reggae. Oo, baga igo-igoan ako it mga kanta. Usahay, baga may-ada mga aral, mga inspirational, baga may-ada mga sinisiring mga kabidoon, kasinahon, may-ada mga sinisiring mga patama. Oo. Pero diri iton karuyag sidngon nga may-ada ko iton ginpapatamaan, kundi ta ginpapatamaan iton ta kalugaringon. Ngan, rason gihapon, ay kita in, sige na baga uruulbo hinin nga aton binurbalabag. Oo, okay. Haluyo han akon kuan ba. Nadiri kit may-ada ko nababatian, may-ada ha akon nakagsumat. Kabahin han tak iroy. Pinasaway. Amo daw uran ako kay ano, alagad it mayakan ha akon ano nga nakakabulig kita ha iba nga mga tawo, pero ta akon kuno iroy, di kuno nakakabulig. Pastilan, Ginoo ko, kay mag-aano man kita kay iya iton karuyag. Oo, ngan waray ko iton hiya pabay-i. Hiya la it nagpapahirayo ha akon since birth. Anyway, bagan waray ko yana, bagan nanawong baga pag-atubang ha publiko or pag mga pakigkuan kay tuod liwat, no? Anyway, sige la. Amo na la it baga pwede kuan hinin mahimo. Mas maupay baga diri kita nagyayakan-yakan. Maurupay na la it na-sounds kita. Oo, may-ada ngani mga, sa dito, mapakadto kita ha kuan, ha Zimbabwe. Pwede. Oo, makaghimo-himo kita hin istorya, mga makagburbalabag kita. Pero baga maghihinakam pa, oo, may-ada, tagan na kita hin mga hints, tagan na kita hin mga rason nga para kumuan na kita hinin. Oo. Oy, ngain ka. Maupod ako. Dahil na pakiana. Ay, ngain ka. Maupod ako. Mo sa inyo, mga auto. O, sa in, subali dir. Maupay nga kuan. Oo, patron. Baga diretso na gihap ini pangaruhayon hin dispensa, no? Kumbaga, kuan, kumbaga, sugad man nga danay, di gud sila, danay nasusukot na. Mahitungod gud man, ano, kumbaga na, nga daan ta ito. Tapos, ada pa it batos. Totoo, ko siya, oo. Anyway. Gaano pa man kita, kay adi naman aton dara nga paklans. Pero maupay kay ada nira paklans, may-ada pa nira pasugad dito, may-ada nira. Maupay. Maupay, may tableron. Ay, pasensya na gihapon. Antonio! Ay, ano man? Okay lang, okay. Ate Archimedes. Oh. Waray na gihap, di na gihap nakigkabali hi Archimedes. Di na gihap baga nakikigkuan hiton alumni. Oo. Oy, maupay nga patron. Di na lagi kuan hi Adonis it alumni. Marisod iton hiya liwat. Kay kahubog, diri it makirag. Nakatuspok na la iton Budoy, nakaturog na la iton dida iya kuan, iya pisto. Oo. Ate Archimedes, igo la nagsiring, oy. Ano man? Ala, wala niya siring, oy. Louie, waray dinhi Louie. Adto liwat ha kuan, New Zealand, di Louie de Leon. Ay, di, boundary na kita. May ta na bitbit. Mag-ano pa man kita? Parehas man lagi iton porma. Pagkaon lagi it iya. Oh, iba-iba la it iya kuan, iba-iba la it iya kahimo. Kaluto. Pag-inga diha tiyan, oh, mamlon na, parehas lagi iton. Sorry. Mas nagapilakot, mas nalilipay kiton sa gud. Diri ko iton lugod ginkakawod. Oo, diri ko iton ginkakawod it pagkuan. Pakikigrab nota hin paklans. Okay, para it kadaman, kun hin-o la ito mahagyan ngan mauna. Oo, pero it mas makaraot ko na katukat panimalay. Ano pa yan, patron? Nasisigyong ka. Waray pa. Balik na la. Na, waray man siring nga mga makaon ako. Nasiring man la nga maupay nga patron. Oo. Ay, maupay nga patron, uswag. Ay, patron niya na. Bisan waray pa, waray pagkaon, importante. Ano, garampang, kirita. O, may-ada tubig, okay na. Oo, kon may-ada luto nga ginluluto, ada kay mahulat la. Pero mabalik, diri nabilta. Bisan ngani ginkakampay kita, di kita nakadto, sa ipat mabilta. Balik na la. Anyway, ada kay amo ini, susugarot la anay. Oo, amo na ito na imo yun ang imong rawon, maupay nga patron. Barangay Santo Niño. Again, this being your friend from another stars. Siyempre, ako papabilin la gihap sangkay nga mayukbo. Normal. Adi na kita merkado publiko. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup, chup. Okay, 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 okay.